Балалар, маған сендердің көмектерің қажет еді. Не бүлдірейін деп жүр. Екеуіне не болған? Келесі жолы егіздерді азырақ қуаттандыру қажет секілді. Қайда бара жатырмыз? Тәттілер әлемі не ме? Саған қандай керемет қаламшар, бірақ сақ болыңдар, достар. Тәттіні көп жемеген жөн, жалпы жуылмаған тағамдарды жеуге болмайды. Қандай ғажап! Не деген көп татты? Бұл әлем балаларға арналған керемет жер екен. Оу! Екеуі мұз кәмпиттің үстіне қалай шығып алған. Әй, осы жүгірмектер ай. Әй, балалар, тым көп татты жемеңдер, одан да жеміс жеңдер, олар өте дәмді екен. Айттым сендерге көп жемеңдер деп. Ие, көп тәттіден жүрек айнып іш ауырады. Денсаулықты сақтау үшін дұрыстап тамақтану керек. Жарайды, кемеге оралып, оларға дәрі қарап көрейік. Айтқанды тыңдаса ештеңе болмас еді. Дәрілерді қайда қойып едік? Не айтқым келгенін түсіндіңдер ме? Тәттіден іштерің ауырып қана қоймай, тістерің де бүлінуі мүмкін. Енді мен тыңдайтын боласыңдар. Ал қазір су ішіп, жеміс жеңдер. Ah!
ештеңеді түсінбеген секілді.